Bawak satua cara ané biasa, di kamar ngajak dadua. Makelo sing makita, makita sing makelo, makelo sing makita, makita cepok jeg. Halo, Ngut. Ais Melem, ada engkén né sore-sore suba berpakaian rapi, pasti milu kedaut ningehang suara icangé ané merdu tatkala icang magending. Sing ja kaka kedaut ningehang munyin cainé, Pa. Kéné munyin cainé cara beruk silemang, ngaé kuping ngempeng dogén. Nyak cara sesenggakané ngelidin bojog nepuk lutung, kaka. Ngelidin bojog nepuk lutung, engkén maksud lem to? Di jumah kaka empeng ningehang munyin kurenan kaka ané cara céngcéng kebés. Di subané kaka mai, jeg buin tambah empeng ulian ningehang munyin cainé magending. Oh, kan masalah Melem jumah ngajak kurené, malah icang kena marah di sini. Si kurené nak opak, Lem? Aduh, Ngut, aduh, terus terang, Ngut, terus terang. Kaka kiud nyali karo berhadapan ngajak kurenané jumah. Apa buin kanti misi ngopak? Sing bani kaka, Ngut, sing bani. Kurenan kaka cap macan, ganas, rengas, bangras. Ganas di ranjang kan luung, Lem. Bukan Melem demen ngalih cewek ané ganas di ranjang, enak digoyang. Nas bedag, cai, Ngut. Yén kéto depang té suba kaka nak spesialis menangani cewek né kéto-kéto. Né bukan soal di ranjang ataukah goyangan, tapi né soal keganasan bungut kurenan kaka ané cara céngcéng kebés, ané ngaé nak kuping ngempeng dogén. Ada sebab, pasti ada akibat, Lem. Kadén kéto pepatahé ngorahang. Men apa lan sebab Melem dadi bisa opak? Anu, Ngut, WA selingkuhan kaka baca kén kurenan. Hah? Yén kéto kan pantes Melem opaké. Anak mula Melem ané pelih, dadi jeg Melem mabalik ané pedih. Awak suba tua, gigi suba pawah, bok suba ubanan, masih nu demen ngalih barang bangka lah, mitra lah. Apa hubungan ajak gigi pawah? Anak mamitra kan sing itungang gigi pawah, yadiastun pawah, yang penting mainannya masih lincah. Biar rambut sudah ubanan, yang penting bisa memberi uang bulanan dan setiap minggu diajak jalan, engkén ci. Bah, selingkuh atau mamitra to, Lem, membuat keluarga hancur, men pang kéngkén misi mamitra atau selingkuh? Pang kéngkén engkén joé, ya jelas pang keluarga rukun sejahtera. Hah? Dadi jeg mabalik jawab Melemé, dijan ngaénang keluarga rukun sejahtera to, Lem? Selingan itu perlu, Ngut, untuk menghilangkan rasa bosan atau jenuh. Toh kalau sudah kan kembali lagi ke jalur yang dulu. Terus terang, Ngut, kaka suba met ngajak kurenané jumah. 16 tahun makurenan jak ia, masa terus jeneng ia gén tepuk. Kan jeg wadih iraga, apa bas makelo nak wadih. Nah, coba ci bang nasi beguling lemah ka wadih. Begitu ba ci selingan nasi goreng. Ah, makanya untuk menyiasati hal ini, kaka buka usaha, Ngut. Usaha apa maksud Lem to? Anu, Ngut, anu, PT Permitraan. Kan ada selingan kaka di saat kaka merasa bosan ajak kurenan kaka, engkén ci. Leang apa ati, Lem, panak suba truna, awak meken ngelah mantu. Awak suba tua kéné jeg nu masih ngitungang barang bangka. Anak cara sesenggakané, Ngut, ngangsan tua, ngangsan ngekehang. Umur boleh tua, tetapi janda muda masih enak dirasa. Yén suba maan kéto, nyak suba cara pang locokan misi maka. Artiné? Bang cepok nagih pina, buah kepok ngalih turus. Apa to, Lem? Bang cepok nagih terus. Bah, suud to kan nyak lantas ka mitra meli guling. Apa to? Suba ketara mara paling. Las bedag, cai. Lo, umur boleh tua, Ngut, tapi jiwa muda masih meronta-ronta. Men Melem pas trunané, kuangan ngasané nak luh. Asané Melem jeg inan jaluh ké pidan. Sakancan nak luh klemesin Melem, ajak Melem malali lah. Jani jeg nu masih demen ngitungang né kéto-kéto. Arah, cai apa ya tawang, anak sabuk percewekan kaka nu tebel sedeng mangané, kan nyak sakancan anak luh lemesin kaka, jeg pasti mau nau. Tusing to dogén, Ngut. Ipidan kaka warisanga pipis rejuna masih ajak pekak jumah, Ngut. Mungkin saja cara satua anak tua pidan, Ngut. Ulian ngaba pisné ba ngaénang nak luh klepek-klepek nepukin kaka. Ulian jeneng kaka bagus koné cara rejuna. Atah, yén ané jani anak tusing penting pis rejuna to, Lem. Ba kuna, ba katrok. Men apa né jani? Né jani rejuna ngaba pipis. Kigid cai, Ngut. Jeg inguh ati jani, Ngut, jeg inguh. Asané mulih kaka sing bani pa. Apa buin ngajak kurenana tidur, méh-méhan tena ketenangan melingkar teras kakaé, ulian masalah mamitra ené. Disubané tawanga mamitra, cang ba alih Mélem. Nah, di saat Mélem asik mengadu asmara berduaan, taén Mélem ngalih cang. Dadi di saat kéweh gén cang ajak Lem, men dugas Mélem pidan meroyék barang eda, dadi cang sing milu ajakin Lem. Da ja misi meroyék barang eda, nolih jeneng cainé nak luh bisung tamising. Uli goba suba jelas cai kalah, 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 kalah. Apa buin uli pipis, bah, jeg nyangetang kalah. Tapi Ngut, cai masuk dalam berita on the spot nih, Ngut. Kategori keajaiban dunia manusia seperti kadal yang laku menikah. Terus terang, Ngut, terus terang, Ngut, terus terang, Ngut. Kaka nak éran masih ajak kurenan cainé to. Kadi jeg bisa nyak ya kén cai, dija letak keunggulan cainé to. Jeg ngidang cai ngaénang ya cinta kén cai. Ya sudah jelas, Lem, yadiastun goba kalah, ngajakin kencan cang masih kapah. Ulian pipis icang tuara ngelah. Sakéwala cinta cang ajak kurenan cangé nak teramat sangat, Lem. Men daripada Mélem, goba ba ja bani bersaing, ngajakin kencan sering. Apa buin kanti ngajakin tunggang-tungging. Tapi Mélem masih melirik wanita lain yang Mélem pikat dengan uang agar mau diajak goyang. Hati itu diseriuskan dengan ketulusan, Lem, bukan dengan uang. Wéh, to sih nak rumus percintaan tempo dulu to, dugas nganggur di cariké. Jani Ngut, masalah hati sing ada né peduli. Apalagi dengan seribu janji, bah, yang sudah dianggap basi engkén ci. Pepatah dulu mengatakan sediakan payung sebelum hujan. Men né jani sediakan uang untuk bercinta engkén ci. Keperluan wanita tuh banyak. Beli alat-alat kecantikan tak akan mungkin bisa dibeli dengan rayuan gombal. Ipidan cai melali ngajak nak luh, bah, paling anget cai melali ke taman kota, tur layah basang cainé meli cai pecel lélé, telah pecel lélé. Ajak tunang cainé. Jani paling sing melali ke tempat ané mewah, diskotik, mall, pokoknya bersifat kekinian dan makanan suba jelas warteg. Suba ajak pok nginep di vila, apa ngidang nyak tidur. Bila perlu, duasanin vila itu dengan tarian kuda lumping. Atah, berarti uang bulanan Mélem untuk istri Mélem di rumah jani difokuskan untuk selingkuhan kita. Pantesan kurenan Mélem meli minyak goréng nu ngangeh di warung. Bukan hanya itu, istri Mélem curhat ajak kurenan cangé, koné jatah bulanan serta biologisnya kapah diberi. Ya sudah jelas jarang, cara satua tunian anak suba wadih. Rasanya pun sudah berubah. Ipidan kuren jumah ajak pules, jeg sakit sirah ulian miik ngaluh bona dugas nu bajang. Né jani jeg sakit sirah ulian mabo minyak angin tur GPU gén awak. Men selingkuhan Mélem, engkén, Lem? Bah, si jeg sudah jelas lén. Pokoknya wangi, body seksi, berasa stroberi. Dan kalau kurang bisa ditambah lagi. Tapi kalau ditambah kan bayar, Lem. Men istri Mélem jumah kan gratis, tanpa harus mengeluarkan pipis. Ada pipis, ada servis, kéngkén ci. Tambah sawer, tambah juga kewer-kewer. Aduh, ingat, Lem, susah senang bukan selingkuhan Mélem yang Mélem ajak. Taén selingkuhan Mélem mantingang Mélem cawet. Kan kuren Mélem né mantingang. Lebih baik sudahkanlah saja hubungan gelap itu ajak selingkuhan Mélemé, daripada keluarga Mélem hancur, anak pun ikut kabur. Wéh Ngut, jaman jani anak seribu satu rumusné. Ané ngelah selingkuhan to liu, ané setia ajak satu istri hanya beberapa. Yén goba cara kaka kan jeg suba sudah jelas ngidang buin ngalih nak luh. Yén saihan goba cara cai, badah. Da ja nak bajang, nak tua sing ada nyak kén ci pa. Biarlah icang ajak kurenan icang cinta sejati, Lem. Intinya dengan kondisi fisik cang kéné ia masih setia menemani. Dan kalau boleh icang sarankan, lebih baik sudahi hubungan gelap itu dengan selingkuhan Melem ané jani. Yén unduk hubungan gelap kaka dang suba suud, Ngut, ajak selingkuhané, makan jani kaka ketara selingkuh. Eh, nén, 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 malu. Suba ya Melem suud berhubungan gelap ngajak mitran Melemé. Kadi bisa ketara ketahuan jak kurené. Ya, Ngut, hubungan gelap itu kan hubungan yang berlangsung saat gelap atau hubungan peteng-peteng. Nah, kan né jani kaka suud berhubungan kéto, né jani lemah né kaka, biar peteng, biar lemah, atau istilahnya terang-terangan berhubungan, makanya kaka ketara. Atah, yén kéné unduké, kujangang sing ketara, Lem. Melem pedidi adané sing bisa menjaga rahasia, pantesan suba kuren jumah ngopak ngapak-ngapak, sada nagih mapak. Sarané cang yén mani Melem ngalih kurenan, usahakan jangan cari yang cap macan. Men cap apa, Lé? Usahakan cap méong saja, Lem.